Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, sahabat semua, di kesempatan pagi hari ini saya mau menebas semak belukar yang kebanyakan anakan kayu. Ini saya ganti pisaunya dulu ya, kita cepot dulu. Nyepotnya searah putaran jarum jam teman-teman. Karena khusus untuk anakan kayu saya pakai menggunakan pisau mata baling-baling, pisau piringan bundar kok mata baling-baling kayak gini. Yang piringan ini dengan mata baja, ini matanya baja, ini di ujung-ujungnya kayak gini. Ini baja semua, ini mata-matanya, ini mata pisaunya. Kita pasang dulu karena menggunakan mata piringan gini dikhususkan untuk anakan kayu. Rumput juga bisa, semua serba bisa. Sedangkan untuk mengencangkan bautnya kita ke kiri. Ke kiri ini semakin kena kayu, dia semakin kencang sendiri teman-teman. Jadi kalau istilahnya lepas itu ya tidak mungkin, itu memang sudah dirancang sama si pabrik. Udah cukup nih. Ini teman-teman yang mau saya tebas anakan kayu kayak gini, kita serupai dulu. Nah ini super gede ya, sak lengan-lengan lah. Kita uripkan dulu mesinnya.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes. Ini bos, menebas menggunakan mata gergaji atau piringan. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.